Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Chinsa nisa tochia bona botuko mwanchumo rigeria na gukwandira ndonsia sore karibu sana naenda semesa ya magia kurwa Ensoko chinsa isatu no gusaba kwarenga no gendete kwego kene miroberio egendeta sembeo bono ikaranso ikenkumanyi aya ene kiwa seri tukeriga abigaria bariki baito bamangana basangireri kurwa semambi yarenge ntambe kurwa igaso gatagati bomucho Nairobi akurwa ndonsia sogo tubwate kurwa togusabirenga ikaranso ikenyoro boigo aboko yabwate gwetera semitandao yeito yekerero Facebook na YouTube watonyora buna Ensoko TV mesema ya kurwa Ensoko chinsa isato achakire bono kurende tutaranyora hasenchira yobo ikirano ayigane gatia arito kwarigandirete obutukubwalero. Siku ya leo tumekuwa tukisajili wanafunzi wetu wa phase 28 and we are very happy. Wanafunzi ambao tumeweza kusajili ni zaidi ya 350 ambao wamekuja siku ya leo. Aborko witani chimisato 50 kweri kiasi skuri ya jiri kwenye robo seme bu teknolojia kerero. Akitoko konya abantu baitu bechipikipiki no inchi kwika ngumianda ekora nchingo itrande pikipiki ikirembule twete pare ne bene manye bakano mwesimiwa bakano mochumbe ramaye onyetire ari kweka getwete ako cha matanga lakini bono ndungu atibakonye bondo bwenzi abamenyi bakia mabundu kwemurunganirie parembe ekorokia mabundu go chia nyanchwa dia bantu baitu negento kyoka kereri ingana rinene ndirina omogusi goikeske omogusi goikasikwe no omogusi no monto mongaini abege kiombe kia Mwanyagitingi Heritage Council yasegetiro omogusi go yase byombe erio kwegendereria Mancho Murigeria karibu sana tosange asenchira yobo ikirano nchenkuru kwa Clinton Ondigi. Tuchaka na roboti rukubwatia hase omoseneta wa county ya Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna oyuboigo horenge omurikyo mane wikama gya ODM niganyara ko bakagwa kwa isiko ne committee heria tenrete ekiamekyo ya National Governing Council yanyara ko bage kumira naso mochio Mombasa na komochia Sifuna se chimbwa chiaye makonyoye Catherine Omanyo nere ochorirwe koba omurikyo monene ntenera na kwireri bagaria wike ekiamekyo kya mochorire omurikyo monene omoye constituted organs, having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people. Issued at Mombasa this 11th day of February 2026. Tuska busu Mwancho Murigeria soroboti ronde abantu baria banyorete ogwakwa asukurobekana kwe abasae bagenzi umwaka bw'ekirubere 2024 nigo besokire na kugikeria ekigambere kenene imeyense hasokunyoro kubwatoka efaida yabo iyo serikali ya Ruto gochika baigwe nigo bono batebire ebitango birase kigambere kyo nigo bono keirire barabwo konyorwa kwego chibese icho nabo efaida iyo eri nabachikonyara koba bakwegenderia ase emiroberio yabo tambe muri kitoli net nyambane namange
Chiamate chiabari banyorete ogwakwa kubwatekana n'ukurobekana gwa jensi uku gwakorekanete omwaka bw'echiribubere 2024 omutinyu ogatano narimo bakorire okurobekana ase omuchio Nairobi na goika ase bunge nene boigo ikigambero ekenene ase bairire okwemurungani kwabo na goteba tibanya konyora fidia yabo kurwa basiria abamwabo. Victims of the protest-related violence issue a strong and final demand for compensation. Thousands of Kenyan families are living in pain, poverty, and uncertainty after losing their loved ones during protests. Breadwinners were killed, families were shattered, and children were left out without food. Na niko hapa siku ya leo kutetea haki yangu juu nimefika mwisho. Mimi sina mzazi wala mtu wa kunishikilia, nilivunjika mguu, nikashutiwa, nilibegwa watu wa familia yetu na wakanitolea 160,000 yenye mimi singe manage kutoa, nikaekwa chuma. After hapo mimi nilipona, lakini mimi siwezi enda kazi yangu kama kawaida. Nilikuwa nimetangulia mbele na mtoto amenifuata nyuma anasukuma mkokoteni. Wakati nilisonga nikasema wacha nitembea haraka, nimeona askari wametokea huko 56 wanaweza kunipata hapa na vile furuki iko nyuma. Sasa mimi saa ile nilitembea kusonga, nasikia mlio ya risasi. Nini ambacho kilifanyika baada ya? Sasa vile nilisikia mlio ya risasi nikaangalia nyuma hivi. Na kumbe kijana yangu alikuwa kwa mkokoteni anasukuma, aliangalia nyuma na ndio risasi ilimpika kwa mdomo. Ikatoka, alikuwa na mwenzake wakisukuma na ikachoma mwenzake hivi. Sasa mimi harakati nilifika mbele, jirani akakimbia akasema wacha niangalie mwenye amekufa ni nani. Kukimbia kufika pala anapata kijana yangu ndiye amekufa hapo hapo. Gukwana na bararia omubaso bw'eritiko ria rero chiamatecho nigo chiatebire nigo baeteire mechando emenge obutaka ase batebire nigo basireti abancho babo abo basemerete mono gose bare kubakonya. Yetu ndio maana nimekuja hapa kutetea haki yangu, nijue kama naweza pata haki yangu juu mimi nilivunjwa mguu. Ilifanyika wakati gani? Ilikuwa 7th of July 2025. I was in Githurai 45. Nilikuwa nafanya kazi yangu ya kuokota scrap huko. Ndiko naokotanga scrap. Ningependa mnisaidie, sina hata pa kuishi. Niko tu hivi naishi kwa hapa tu Kawangware, sina mahali pa kuenda. Ningekuwa na mahali pa kuenda, ningerudi kwa shamba niende nikae na watoto. Nigo bamochire kigambero ase batebire ekinekyo kiairire egeka egetambe batanya konyora bokonyi bonde bwensi ase bono baruro kuburia gocha ase kigambere kyo kwangoya enganeyo. A petition to Parliament to urge them for their support so that being the legislators, let them also speak in unison or in unitarity towards supporting the presidential directive for compensation. Korobekana uku waika omwerio ase kigambere kenene amagania yo nigo aegwa omuriki we kigambere kyo uyo baenekeria amaonchereria abwenerete gokorwa eri banyore obokonyi ase nchira ya bwangu. Kwa hivyo ile kitu tumekubaliana na yeye wakati ambapo tumesoma, tumeona kuna mambo machache ambayo hajaandikwa chini. Case number ambayo hizi kesi zimekuwa zikifanyika baada haijaandikwa. Pia haijaandikwa hiyo kesi iko kwa koti gani, kwa sababu kama iko Supreme Court tungeandikiwa case number na tuandikiwe pia majina ya watu ambao wako kwa hiyo kesi. Kwa hivyo kuna hayo mambo tu machache. Dennis akienda yashughulikie alafu arudishe hapa, tutaipokea pia. Ndio hata ukipelekea Chief Justice unampelekea makaratasi yenye anaonyesha case number na ni nani ambao wanasema walidhulumiwa kwa hiyo kesi, na pia atajua kesi imefika wapi. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase omucho Nairobi erietariane Linet Nyambane.
Bia murikito Linet Nyambana tugusika bosio mwancho murigeria tutigarita se county ya Nairobi mugavana bwi county iga Mheshimiwa Johnson Sakaja ubwato kilo roboti ruwabene rubokoreri bwi county ya Nairobi asinkwana ya Sakaja niko bono airaire emeroberio abekire kweneke county ya Nairobi ngo kinere asatebire chingaki airete uburai niganyorete county etabwati kende ukwana hemarogo bosego kwana hase auditko riarero nigo airaire emeroberio yabekire gotinya chisemi hase county iga hase atogirie homoroki wa Jasper Mukwa oyore homoroki wa okorete buya kurwase eskuru yabamura ya mangu ase amatemo yo mwaka oeta oyo atebirenga niga konyorobo konye kurwase serikali ya county ya Nairobi. Nairobi is not just a county, it is a capital city. So of course collaboration with the national government is inevitable. In fact, it is encouraged. But in the words of the former late Prime Minister, the father of devolution, we must protect devolution. It is the biggest gift given to the people of Kenya by our law. We are pursuing procedures using the Urban Areas and Cities Act that talk about the capital city to enhance support in infrastructure, but the city will continue to be governed as a county government under the law. So for those who have been wishing or imagining that that misadventure would happen again in Nairobi, find another county and find another governor. This governor, Sakaja Arthur Johnson, shall never go in that direction. When I met Jasper and his parents in my office, there were no words, only tears. I asked the mother, how did you achieve this? And she cried and said, it is you. I want to tell you, it is not me, it is you. This boy went through Mangu School and became the top performer in Nairobi City County through your work, through the scholarship, and through bursaries. They spoke of hope restored. They thanked me, but truly honorable members, again, I want to affirm, it is you who have made it possible. When you pass a budget, please see not just the numbers, but see the people whose lives you're changing every single day. Jasper sat on my chair and he spoke to two students who had been stranded from Mukuru kwa Njenga before I drove them to their new school. He gave them advice because I told them Jasper would give them better, more relevant advice than I would. He told them to trust in God, to keep good company, and to always remember where they have come from. Tokuska wasio mwancho morigeria mujumbe wensemo ibunge ya West Mugirango Mheshimiwa Steve Mogaka nigoritukoria rero habwatokire chibasari chechibesa shilingi emilioni yamo nuktaisa gocha saba orkiwa chiminye 32 besukuru ya Gesiaga ya secondary unenchire yamo yesiro hasaba orkiwa abo kwene kyankwegendre bara sechiseme chabo kaukwana se skuru iyo igotoka se wodi ya Samaro ebunge ya West Mugirango Mogaka nigatebirenga nigo aerire hose anyarako bakago suma chibesa cha capitation asebo abekire ensemo chi emiroberio yokobeka satellite chirache gotanga egati yemiroberio herache kwanekya gukinya oborendi ase enseme yo nabo kwanekya aboroki wankwegendere bara senchirerengia hasemo yogoyo egati aba MCA kurwa ase county ya Nyamira mbaikirana million shillings and chief principal walk here and receive from me the schedule or the names of my 432 students. Hawa mimi unaomba waambie masaa awapoe receipt. Kila mtoto akuwe na receipt ya kuonyesha pesa yake imelipwa. Sasa, alright. I've come to bring big bursary money here because I don't want any child to be sent home, because the moment they are sent home, they miss learning time and they are going to ultimately affect our mean grade. Na ndio sababu watu hawajui the secret behind West Mugirango schools. We are the best performing last year. We were number 1 in the entire county. This year, West Mugirango, Coal Nyamira South, we are number 1 in the entire region in the performance of last year. Na ndio sababu wazazi, hakuna haja tulete mtoto hapa na tungoje aletwe nyumbani akose
masomo ya wiki moja. Hiyo amekosa, hiyo matokeo itaonekana kwa mtihani atakayofanya, kwa sababu atakuwa miss out. And that is why I plead with us teachers, if we have to be number one, let us appreciate that some of our children come from an extremely challenged background, and because of that, tubebeane mzigo. Me have sacrificed before to go without a salary, na aligezi chikura antari koira na bate musara, and that is why I will sacrifice my money for the challenged children. Egere togende na barabuo umusaro ito muya nucho tokeka tuwa ikirobunda waigoro. Wameniwezesha kusukuma Ministry of Education, kusukuma pesa ya capitation sambamba na ile idadi ya watoto ambao tulio nao hapa. So good children, please clap for your parents for accepting that you become the Gesiaga students. Tugusika busio mwancho murigeria aborokyo gwitani chimisa 50 niko bariganigwe na kurikiwa ase skuru ya Ajiri ilio kwenyorera obosemi bwa teknolojia yekerero obutumiki bwa chibesa na bwigo komenya ase chinchera chiekerero chokwegenderia na konyora emirimo asensemo yemitandao onya nabo nigo bono bamwakire mbuya mono mugavana bwa county ya Kisii Paul Simbarati asokorenta emirobiri iyo yokubasemia basaye muri kitu Cliforenge na mange buna enchira yemo yokubaikira basaye anakigima bali bakoreta matemo KCSE omwaka eta nabako bawo basemia we technology kerero bono nige serikali ya county ya Kisii gwetera ase skuru ya Ajiri yabariganirie na kubarikia aboroki gwa baya baitanetie chimi 3 na 5 ilo benyorere amasoma yo. Kwa majina ni Ishmael Nyakoni, manager Ajiri Kisii County. Kwa siku ya leo tumekuwa tukisajili wanafunzi wetu wa phase 28 and we are very happy. Wanafunzi ambao tumeweza kusajili ni zaidi ya 350 ambao wamekuja siku ya leo, and this program will run for another 2 months. Na vile tunafanya before ni kwamba Monday to Thursday tunafunza mambo na digital literacy, and then Fridays inakuwa ni siku yetu ya entertainment kwa vijana wetu, kwa sababu tunajua kama vijana ambao wanakuwa kwa sasa wanapenda muziki na michezo nyingine ambayo itakuja kuwasaidia. Tunajua pia vijana wetu wengi wako na talents. Hiyo ndio siku vijana wetu wanakuja kushowcase their talents na tuweze kuchagua ambao wamefanya vizuri ili tukue na mashindano. Pia tulikuwa tumesema ya kwamba mwisho wa mwaka huu tutachagua wale ambao watakuwa washindi wetu katika haya mashindano, tuwapatie zawadi nono ambayo gavana atakuwa ameweka kando kwa wale ambao watakuwa washindi wetu. Agokuwa na nabararia magiga yo kubarigania bene aboroki gwabo asegeti kya Gusii Stadium niga Ismail Nyakoni oyo Romo Center manager bwa skuru yo atebire buna amasoma yo na mayakegima cia sabasae anakigima sense moyo kubakini kebongo asobotumiki wechibesa okomenyo kuya naboigo obotumiki bw'emitandao yekerero. Among the trainings that we offer here ni mambo na digital literacy, mambo na mental health, financial literacy, personal branding and marketing. Ni kwamba vijana wetu wengi ambao wametoka hapa watakuwa na ujuzi wa kufanya biashara za mitandao. Pia wanaweza kufanyia watu wengine. Kuna basic things like mambo na carry returns. Hizo vitu zote watakuwa wanazifanya kupitia simu zao. Egati ya borokiwa bali bagendete ko semigwariro nabo igo abaya abo belikeli tukoria rero nigo bagokeire miroberi yo na sababu na nigere mbya kigima soko walenta mo basaye elio tibaba sako babasaigo batabwatikende bagokora abo atwa mwakero mugabana bwa county ya Kisii Muska Paul Simbarati bunambuye mono asoko waletera omoroberi yo bwa masomo. Jina langu ni Joel Bosire Nyanguru. Nimetoka maeneo ya Bobasi huko Enchoro. Bwana Simba ametusaidia sana kwa hii program ya Ajiri, kwa kuwa tulimaliza mtihani mwaka uliopita na sasa wakati kama huu tungekuwa nje sana tuki-idle, na hiyo ingeleta wengine kuingia katika madawa za kulevya, wengine kuingia katika mambo mengi ambayo ni ya uhalifu. Lakini Bwana Simba ametusaidia sana kwa kuleta hii program ambayo imetukip busy katika hii holiday. Na kitu mimi naweza sema hii program imenisaidia kwa saa hii naweza tumia kompyuta nikiwa najiamini, kwa kuwa mimi sikufanya kompyuta nikiwa high school, lakini nimeisoma saa hii na ninaelewa vitu vingi ambavyo sikuwa navijua. My name is Nicole Barongo. I'm a beneficiary of Ajiri. It has actually helped me with my friends outside here. And I hope to learn a lot
how to know. Actually, I didn't take a computer back in high school, but I have, I'm 100% sure that I'm going to know a lot about the computer. And I thank Governor Simba Arati a lot for giving us these opportunities. By the way, Ayuko bias, I can see both parents, youths, na wenye wako idol, wamekuja kujoin wote. What I can say is thank you na Mungu akubariki. Aruro baseme gukia sabali bataranyara kwelikia ili kwenyorera masomo yo ko irege tambukiro kya bwango elinde belike elinde na barabo banyorera obumanyi bwekerero. Onye mkoko nje mjapata hii habari, it's high time you come here and join. Together we learn to improve our nation. Thank you. Nabono nigo yatigaire asaba saya bange gwesokia asobonge elinde basemigwe na kwemenya ayabono. Inkuripotera Nsoko TV kurwasobo gatatu mu Chebosonge county ya Kisii eritariane Wycliffe Orenge. Mo director o Dairy Board Josephine Omanwa nigo tukoriarera bwato kwa bokonyi bwa mabere uchiase chisukuru cha Igena Itambe comprehensive neria igotoka se ward ya Bosamaro na boigo sukuru ya Kiendege parish igotoka se ward ya Kemerabu ne nchere ya mo yogo segeta bor ko koria buyana ko beko mukiase chiseme. Josephine uyo korie kerugo kyoboten droba subati ase county ya Nyamira nigatebire ngani gara cheko gendra ko beko mukia nemeroberio yokoro iseria baremi banyamira hasense mabara cheko gacha amabera abo muri kito Steven Nyariki namange nomugoko munene omochengo bororo asa borokiwa bagosoma gisukuru cha Igena Itambe comprehensive school ya ward ya Bosamaro bunge ya West Mugirango ya Nyamira abaige school ya Kiendege parish egotoke ward ya Kemere bunge ya Tumasaba ya Nyamira mega yo mo director Dairy Board omoskechos Vinyomanwa bwatoka bokonyi bwa mabere nabaige bitabo gisukuru echo bene murenjere yemo yogosegeta borokiwa kwene kingango kora bare omokia asa marieta ngoro kunga Josephine Mora Umanwa aiga atwachira se skuru ya Igena Itambe primary yere skuru ya nana ndana somete kero na lego kina anda aiga ninka kona achira sengencho yogo promote amangana American feeding program eyo echagete no mongino manene bwense etakere ngabana baito banyora mabere epakete yemo asengencho yo kwagacho mobere igo nere togendete gosuguma ekero twachagete program eye twachagete West Mugirango tukaenda sasa at primary tukarua mabera manga sabana nande tugasimike emete igo abana baito banyolira mabera bonsipi Bible bonsipi barenga banyolira balimu banyolire naende tukabwateri tukoli nene tukale na Bible asengenjo yoko bangana kya bana bakuragira ranch aiga ase skuru batigara roro chinsa chiri bakwenda kaba gutarapara baragira itaike 30 nechine 30 basome storybook asogo improve the reading culture. Muske Omanwa ni gagendere kweranga igabekire obuya anene mono asoboremi bwa mabere asererenga ase county ya Nyamira igabaremi ba mabere baracheko babagosirwa anene moro asokwe wa Chikrimaris eriyo korenda mabere abotasareka Nyamira baitabire ewe 2027 ngongi karansi bale asengenje meroberi mbwate nemiya na bano ndubwate meroberi kwa gache Kirimari ase county ya Nyamira ekego chigotokonya go create job opportunities aba youth baito na bayigo kwa bangina chibeza soko nya mabere ase chitari 26 nayo saba Nyamira ba mindo 20p totoka ali Kenya keto chakoleta chikura chiriche serikali naga kwanire kole tuje chitari 26 umutie nyoyo chiri gwase chiward chaito chonsi p abalemi banyole chikura se baukenderia mabere egere obolemi bogenderera sensemo ya baibori nabo igoboteni bw'ekisukuru ekibene nigo bworokia omogoko monene asesire yo yachari tukoria rero omongena Josephine Omanwa oyo origetikero ku women rep 2022 nando okorigi 2027 omongina oyonye kerenga the best presidential appointee goja se county ya Nyamira twanyorire taye ya Nyamira ekiagera o demonstratory aso gukora emirimo emiya o trainiri abangina nabagaka nabo igoire chikrimari erinda koreta mabera se county ito ya Nyamira abangina banyore banyagoseri butaka togoteba ngambia onasabe Joseph muntu watoire wena gasio kuri nyasa kubwatisie itanga ni gwakero yo mtu Josephine mnambia mono aso gotaranga etaba abaswari bata ukarimu ansia nyumbani ensi yetu ya Kenya ngambia mono wetera aso mongina Rachel Ruto
ase emirimo emiya tokorere gotoretera amabere gocha esukuru yaito mumata amabere narabwate vitamins ase omwana w'esukuru. Omanwa oyo oboretie ase omwaka 2022 ase ekero kia obotendi bwa basubati nigereire nande eganga yaye yogocha gotena ase omwaka 2027 oria ekero geki ekio asereire ng'a nachi gokorera omonyamira emeremo nyore kara ewe ribaga erio riokoba omo women rep. Nyimero beriane ase ogochikoba omong'ina omonene bwa ekaunti egasi yane gochikoba increate job opportunities ase abayuti baito echio ngochikocreate kere ward kobeka ebi chigasi chinge chiratorikera abana baito. Number 2 ningemba wabang'ina baito ase kibiashara chibase chichigocha chia affirmative action konda abengo chirwa ase chigurubu chiabang'ina egere chibaemba ase biashara biabo neribanya ko baba wetenenera toke iyo butaka ase county yaito. Stephen Nyarike Mbone, Ensoko TV, county ya Nyamira. Abamenyi korwa ase ensemo ya Kiamabundu egotoka ase ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari chache niko bono baesokire na korobekana kubwatekana ne parembe iyo korwa ase skuru ya Nyancho ya secondary gochi ase chinsemecho chia Kiamabundu eyo ya irenga kentambe tararosigwa okwana ase chinsemecho niko bono abamenyi abo bamochire omujumbe borogongo Zaire Janda asogo tabaroseria epare iyo hetari gueteka ande mono chinga kechigembure nyinge egendate kwenekiwa niko baimokia egetambokero yo kuyebeka omorom erio bachikogenda gutumika sobosombi bwabo tambe muri kito Caroline Moson warenga sensemeyo robot roya senchiro bwikira Rituko ria rero nige gatia bamenyi korwa ase ward ya Kisii Central anene mono korwa ase chinsemo chia Kiamabundu batwara okorobekana kubatukana ne parembe eyo egochakera esukuru yoborose ya Nyancho goika ase chinsemo chia Kiamabundu eyigo ikabono ya nyare ko bage kubaretera omochando monene anene mono ekero bakoba bagokora obonchererie babo nabo igoko bakoba bamwabo gochia ase enyagitari we pare ige korosigwa ekoru Kiamabundu ekandaria amang'ere yanda Nyancho inse enga kientambe ntori kuinyurwa ng'a na intunturoro tokorerwa magenderero rero twerure buna abanyakenyoro tochichaiga torosie pareye ekiagera abang'ine kera bakuru no ene chiro ebagoikerigo Kiamabundu mbali korento bakekenyoro ria mang'era bono twarora ng'ambuya buna abanyakenyoro tochiche tobwata na magoko iga torosie pare kera twanyorete tobwata inguruchi toisaine tokaborio mo aspirant yemo egatebanga na bego tokonyo koroku David Nyamweya ataga na bago tokonyo morom twe mobilize twachire twagenderere kuyobeka bono etogosabanga nondo bwatu gwancho kuye kiagera omochumbe tobwate tatoinyoreti tigachiche atobwate sirigara torosie njire yakonya abantu bekenyoro are yabere komisa abantu sana ase kinyoreti yagujiria mang'era abana ngo jibare pakekerore esetrate no bagwetere pare ase nginje babere bakore mareransa yatereri nangi yabuno omuntu yatereri nangi yaito omuntu igobono ng'antu bwatu mwesimi wonde bwasura tokonyega nakikia beire ng'a twe abana inchi twerwere tweruntu twekabanyene ekero toranga kitogokonya abantu baitu bechi pikipiki no inchi bweka ngoumianda ekora inchi ngoeterande pikipiki ikire mbure twete pare nembe nemanye baka no mwesimiwa baka no mochumbe ramanyete konyetire ere bweka getwete agocha matanga lakini bono ntubwati bokonye bondo bwensi ekiagera nakikiagera abana yuti twerunga ki tikatokonywa omworo mwono mwesimiwa yo gochigocha tuyarani no kapako gwaito nina boni go moteneri bwechipara korwa ase bunge ya Nyaribari chache Dennis Kiaka atugutereira are chinkwane chia bwasa tebire buna nige pare yebekira ase budget enene yokorosi gwa chipara ne kiombe gya kera korende boni gatiba ko babako yarose kubwatikana nembure nyinge eyonya egenderete kwenekigwa ase chinsemo chorogongo rwa Gusii epaleria omweshimiwa Zahir na nyabegete se program ya kera ne bire se program nega seine ne bangire gokorwa a contractor ya iruli rube is expected to start works ngakichine Jones Kurbono kigeko gere pale yutranya koramba kaboniga ne sengenjo a condition yembura bunere te bwenereti abantu baye moromu ase moromu koyu te bwenereti ekerembure gotu para te bwenereti kole mwekerembure gotu so igonde tagote abantu baminto mbaba se gotumeka bobe ntoma etenga bono siasa ya chakire chikura chakire koligigo lakini esengenjo y'abantu batete koleta chiseigi ne bintu biteye ase obisi igotete
goteba ng'a epara eyo omweshimiwa nanye ligirete chibesa nanye bekirete nere inte process contractor ya iruri rube ngosoa tole site tole mepara eyo naende igoruya mpaka chigosoka Nyanza chance section ya Kiamabundu erosi kubuya to standard mpaka abantu banyala kwa bagoeta buya batabwate mochando nde bwensi. A warning to my people ba Kiamabundu na Nyanjwa mobase kutumeka obe because boniga politicians bachire bataite chikura abange baba buno deputy Simba na maete na agende igali kera akaligirie pale inere program bono igali getie bamuracha babekabu abatebinga koraiga elinde elio musirasireli acha gotebanga na erotebete pale rosigu igo niga bamachire bali bagendete gutwara chinkwa na cyo goteba buna nigo mojumbe akobaga kubaretera omachere ne chingende na gotiga kubaretera amagenderero abo asatebire buna niga barachikobaga bakogendera kubaretera omachere oyo nabigo kwenekia buna nko bakorera bali amagenderero asenchira yo boikirano abantu baminta ase muri mwensi andonsi chikosinjo chingao mochoro muntu otari bwe kabira ya ino oita ko bakorra kende yonsi bono naliri abantu omachere bakabande bakagire tomachere oyo bono pare ko omachere asori tokolera toroserie pare koregeti gotia kunya kungainwa no mongwano yo begete ngotenete gochaga nero gosiriri mongwano imorusio abisi nzokara magendera ito gonde tokote abantu baminto indwe pale ingonyero stole na endo mochere chingende nebintu biri byonsi chisabuni esukali biriye mugambi igweta kwa abantu bae goikaba ento tago chigotiga no indwe karto ko mu advice tutete motebya lete ndagira mona abantu bagendere kolia onyekero Korwa Kiamabundu ime ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii ilietaria nema osa Carol. Ikiombe kia bagaka kurwa hase nsemo iri ya mwanya gitinge urusagia rwabo mwagamo embunge ya North Mugirango nigo base getira bagusiba beamo ande mono chinga kechiga omugusi arene mabu arese ase mabu yokwerekia munankuri yari kirogo kyubora ibwense bagokwa na segesa simero kya bombo Central nigo bono bamo bekeire ebinto biria bikage usebamo eraire omugusi ebinto biri bikageire komo bekamo ande mono chinga kechiga se bono batebire ekero omugusi aramo naria kunyara koba kagosoa ase emeserio gosaba egetari ase nsemende onse muri kito Vincent Monda namanke ime yabo mwagamo asegesa simero kia bombo Central abagaka bege koro babo mwagamo Heritage Council nigo bakora lyobora yobuya na endemba bwateganga yo kwegendereria abwa sobo mobole kerenga kiabo bakoborania ninki gekogaro abo mobo gusi bakorolekana ko batambe na intwe kai twagwerete koro kwa James Mengo Nyancha abo mobo gusi abantu bali baito bagwenete guto bekamo togenderere buya yo baguchi bachaka kurugurugocha muntu gaikire Nairobi ororanga no ebintu byonsi biro cha kurugurugonja na muteto ikuri nuguruguru yokuri nuguruze gutira bono nyiri bagochaga igo bosembu bagaka no bwa bogokonya ebintu byagenderera gichake kurunze sabagaka buna abaikaranstega kegende esabagaka bantu bakisia bagaka baumirane babugurie gente kurunze gutira abagaka bakibakonya koyalia Sakaria Nyangaresi niga goteba abomo no gusikana na gotegererana tuanchane koba omuntu oyomo kera oyoma okwana twaba tayari gotegerera ebirengere byaye naende twabisika totige okweyancha omuntu oganetie aibweka ororekane abandi mbabo tobe duwancha abaminto nakubani kubakinia bali babwate banyale kukoereria bali batabwati andake netakire tosemani na kunyorania kira chingaki igoro yobuya bwabo mobwo gusi koro kwa Samuel Migiro Mburi enchire yemo neye buna twebegeta mwega eje tware kwementa tosemia abantu bamanya ngaki koba monege ntekenene Abina Nyamwembe ni gari no kwegena buna omugusi ko bamo mbono echinacyo chingaki cheito kogichanto kwa moyo obo mugusi abantu bareke orikiane batwalire need eke twansira orogendoro nto kwa moyo abo moborobo ngoja turamo na ende ntomayete nonye noyo osokire oyo ni endo bwata omoyo osento bwate ani lioso liaye yagarire twatwalire niti na intwe mambia ngokibore abagakaba nigo basemereti buna eganga ya matiangi koriye kiroge kanene yarengiro mugusi yabamo elyo kumobwatisya egento boigo bagoteba kerareto obuyo bonge Nemuel uyo mugande omugusi igotoganite tobo gente kemo
kuruguru baka maate kurumatiangi bunaganĩtie kũbũria ikero gĩkĩ nĩgũtũganĩtwo masapoti na ende anyare koba omurayo ito na ikero tubwatwo omurayo ito kende nkirikira anyare koba gegũsinya nonya mpageni ng'erito kunyara koba togokora na bakonyora ng'ana intu twanyorire ebintu ebinge Robert Mbuga abagusihi ase twabeta tiga tujama muno mogera gukwana ekegere kire nyungu ime bagukwana batanga iga inkire na matachamo abantu kubaliamo bagutwara chinguru moja ni nguvu na ende toisoko bamo muno mugusi na tobegesa kwegeke buna abande to kuruku yabantu bakumanyango umuntu narali tiga abo mugusi babebuna nekyombe gito 20 abarai ao chikanisa chisukuru ne chisekta chonsi echo chire gusi chibwaterane inche Vincent Monda na kwariganiria ya kurobo mwagamo ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira. Ababwatari b'ekyombe kya Mwanyagetinge Heritage Council bakorogwa n'umunyakero gobo George Nyakundi nigo tukoria rero araire egikaro kyo gusegeta abantu kurwa sensemo ya bonchari na bwego machoge chache igoro yobuya bukorenda egikoro kyo mugusi ubugambi na bwego ubutenenku oso asebyombe ukwana nensoko TV ime ya Nyamoronga ensemo ebunge yo yabo machoge chache county ya Kisii nigo bana abantu baburiwe goso asebyombe elyo kwegenderia asamagima abo bunago tumanyo muri kito Pethuel Machin ababwatani b'ekyombe kya Mwanyagetinge Heritage Council rusagero machoge chache bakoraho n'umunyagetumbe bw'ekyombe kyo George Nyakundi oboke bango bonsire na ubotani bande nigolsikaria rero bakorere gikaro n'abanyakyombe ime ya Nyamoronga ensemo y'ebunge yabo machoge chache county ya Kisii eri gusanga igoro yobuya bw'ebyombe eri koinyorra obonda rero igotwachaga abo machoge chache asakuru kwa Nyamoronga asitwacha kumirana n'ekyombe gito kya Mwanyagetinge Heritage Council orusagia rwamo machoge egintu giatoretaga no kwegerera ekegusi asensemo y'ekisiro isato esiro y'obutenenku esiro y'egekoro kiaito ekitokoro k'omuhando bw'omugusi n'esiro y'obugambi abaraya abange bachaga abatosemiri basemiri abantu baito n'egintu kyoka kereri ing'ana rinene ndiri na omugusi goikesike omugusi goikasikwe n'omugusi n'omuntu omung'aini korengana n'omutene bw'ebyombe bungeyo umusubati Sabina na bwigo mutene bw'ekyombe kya Mwanyagetinge enseme y'omusubati Sylvia nigo basigetira abantu koso ebyombe eri konyora kibesa kirabagenderera samagimabo gotwomera nagaiga n'ebyombe korubonchari ebinde korubo machoge chache torega igase ward ya machoge baswot twale gukwanira iguru ya magendero yo mugusi nale gukwanira abanyabyombe bonsi ebyo kibesanchire tubwate ari asobisi ya CTF kya umuchumba kuru kya uweso kibesa chirinchirororo abangina baito nabagakatiga korara imoka ni nchuto bogori kibesa chirinchi bwa difaide moko egumwegendera litigakonya komenyoka chikonda moko na kumia kibesa chirororo nande moko egu free mwakore midi 6 ya sita mwamanya koirani etwachira ase grupu ya Mwanyagetinge osemia abantu baito igoro y'obutenenku bwense emeino abantu baito mbakarutire emeino ye iga yakabaire ng'eri morora n'abantu baito abang'ina aba bakuruta emeino babasugete osaba gakaba yaya nabo yarenge korukare engoro tigetokonye chingo kechicho niga abantu baburiwe gotigobo kurumi nako babegeno elio nalio turegenderie no mugusi ono mugusi oito tamanyete bukurumi kale bukurumi mbwarengi lakini rero bukurumi eborororo paka omuibuli na bako omwana oyongo ngagenda na gotumire kokogenda ngurire gitamutamu igotwali gwanja muna bagusi tosiria mang'ana y'obukurumi Kenya yaitegendere na gusi yaite imoke igoro tonyore obutenenku engore tosire togenderere butambi so inko basaba mucha sobwamo tokore ebyombe n'ebyombe tokore no bwegenwa tutige kuriana ni abandi
asebono omogusi weterabari ababori wegochichamo na gusirobonda obomogusi nembe nengencho nere gento gia kenene togwenete gutwara intumu no mogusi omogima kero togokora ntokonyakuramana tokonyagusiererania tochama muno mogusi keri yostogokora tokore muno mogusi nandi kenyarikane ko baboronge na bari muri abagambi igwa nkonyoru more ekere togocha kubwatwa nerisango lyababisa baito abagambi muranyore mwanyoru so amwase mwanyagetinge sira mwanyagetinge egere togende mutwe tuli hamo Kuripotiria Ensoko TV kuranya Muronga ensemo yebunge ya Machoge Chache County ya Kisii Nchepethuel Machin ndo mwanyagetinge Tukosikabusio mwancho morgera chingaki abasubati abange batari gwesoke rikorengwa genkyo igoro yoboroire bwa kansa ane mono kansa yorobere hasebona abange bagutamira na koro na bagutamira no korogwa hasebono nigo omusubati Sabina oyo otogete no kansa yorobere goika okobutorwa omwaka bwechirubere na isano hasekorende agendrere nobugima bwaye nigo bono barure obasemye gochiase abasubati nabo igo abana banyaruka gwesokya na kwendekia buna nkorengo bare konyora obubwenia chinga kicha mapema Sabina oyo na nyorete oburiri bwa kansa kabuturu mbutero robero romo so ingosaba abakungu baito bonsi bagusi na bare momenyete bari mo kumerana no buriri obwe chimbere chiko tware chishida so kero orwarete tigago egena mono ngokorogwa egena nyasaye nko weniare nande ko bwate imani genda saba nyagitari bwangu kere ko ikerera abanyagitari naboko nyara konyoro bogwenya Sabine na buto na ruseti gorobero oro igaruaniro koboko goko be 205 mudenyo gatanta rushina moja hoikabone ganya saina ngeta bo moyo nkwe ya nande ngo kwanande boigo mwigure nande ndo mukwaneri baba machoge yongo sababa kungu mwesp ekero mwigure bobe monyo kasinya gitari chito chirange mokoreru morigereriwe rigere obomanyi bwe igoro botoke moruari gumapema nande mokonyo mapema momenya na abana baino nariya ndesinge abana bamba tuganiti igo gusaba kwanengo basabanga egese gwetere kiombeke na kikiaga nareta mangana aya yo gukwanera igoro ya kansa so no ndi bwensi orwarete naye nabo gwadi baisi abande na abande bamanye nari bache batebya abande tiakobisa buriro mbori kobisa buriro gukwana oyo mino nyoro bogwenya tiago tiga bankungu bande bagokwa bosa igo tiago tiga bakungu bakorimera chimbere meyaya ninchwa moto bwatane tasomani ere tokonya ne tugwene Mancho murigeria uno to ikero mweri bwemesa ya mayakuru ensoko chinsa isato no gusaba kwanenga gwesemira ari ane kiwa seri tukeriga twatembe mbona sabari kibaito bonsi bamangana na aya sokura chinga kichyago gusangana intwe nyasaye kawanja nande ritkoria anki SMS ya mayakuru ensoko ensa ya mona isato no chikomerana nere Ishmael Mogere anyare ko bakako gosemera gukumanya ayara anyare ko bagakone kiwa chinga kichasiboniga twaro gutkobia kendra kweko kinimero biriga ntuta sembeo Ensoko TV nkoro kwa Clinton Ndigi Brana Chaka Felistas Kabendi na Barnaba Sondari na banko nyakwene kya malio chibicha ngochara senchire ringia